ta-ta i'r tanwydd, ond bore da i'r batri. Gonio. Mae gymaint o sôn am bwysigrwydd yr amgylchedd, a fel allwn ni gyd wneud ein siar ynddo fe, i leihau ein ôl troed carbon. A fel garddwyr, mae gyda ni'n rhan i chwarae hefyd. A fel allwch chi weld fan hyn, mae gyda fi llond y set o declynau batri. A mae rhaid i gyfadde, fi wedi hyrto'n lan, achos mae'r declynau yma llawn cystal os nad gwech na rhai tanwydd fi o'r da fi gynt. A dwi wedi penderfynu i geisio leihau yn ebyniaeth i ar danwydd yn yr ardd. A'r jobyn cyntaf da fi heddi, wel i fynd ati i dorri'r berth. Wel, mae rai fi gyfadde, fi wrth y modd ar toro'r perthi yma, ar un batri yma fan hyn. Mae'n ysgam dros ben, dyw e ddim yn drwm fel yr un tanwydd ar yng nghefni. Mae'r awch, wel, mae'n torri trwy'r berth fel menyn. Hefyd, mae yna gos telesgopic yno fe, felly os ych chi'n awyddus i gyrraedd yr ucheldir yna, heb gorfod mynd bed top ystol, wel, mae'n gallu gwneud hynny. Mae e hefyd yn gallu plygu fel hyn i dorri ryw doriad bach posh ben top y berth hefyd. Ond yn bwysicach yna, hwn sy'n bwysig i fi, dwi'n gallu defnyddio hwn yn gwybod bod fi ddim yn effeithio'n andwyol ar y blaned, achos wrth defnyddio peiriannau tanwydd, maen nhw'n gellwng allyriadau carbon i'r atmosfer a nitrogen hefyd, a mae hynny yn cael effaith pech gyrheiddol ar gynhesu byd eang. Wel, fel allwch chi weld, ar ôl 5 munud o dorri, mae'r berth mae'n barod am y gia. A mae'r batri ar hwn yn para o leia 3 chwarter awr. A peth gorau amdano fe yw bod e'n dod gyda'r ail fatri. Felly, pam i chi wrthi'n torri, allwch chi jarjo'r llall. A thorri perthi hyd ragwyddoldeb. Dath os yr hen beiriant petrol i ben dan gwmwl. O'n i ffili dechrau, oedd y fasged yn clogo lan llawn porfa, ond dath y peiriant newydd yma i achub y dydd. Mae e'n torri'n wastad yn casglu'r porfa heb unrhyw ffwdan yn y byd, a dwi bron iawn yn sicr allwn ni dorri'r porfa ar doriad y wawr heb gwni'r cymdogion, achos mae fe mor ddistaw. Wel, mae'r fasged yn llawn a'r porfa wedi torri am y tro ola eleni. A wedi'r holl dorri, mae angen i fi gymoni'r ardd erbyn hyn. Ac un peiriant da fi ar gyfer hynny yw'r chwythwr dail. Ond dwi ddim cweit yn argyhoeddi eto bod e'r cystal beiriant a'r peiriant torri porfa. Gadewch i ni weld siwr siap sydd arni. Mae dwy fath o chwythwr dail gennydd erbyn hyn. Un trydan sydd â gwifren ac mae gwerth gweld hwn wrth i waith. Mae e'n chwythu'r dail heb ddim strach yn y byd, ond yn amlwg, mae rhaid i fi estyn am yr extension cable bob tro fi'n defnyddio fe yn yr ardd, a mae hwnna yn gallu bod yn bach o boen. A meddyliais i, wel, beth am byrnu peiriant batri fel popeth arall? Mae hwn yn ysgafn, yn ddistaw, yn rwydd i storio fel pob peiriant batri, ond gan bwyll fach, mae rhaid fi gyfadde, doedd dim cweit digon o wmff yn fi i hwthu'r dail ar hyd yr ardd. Felly, wy'n ame, mae cyfuniad o'r ddoi bydd gyda fi. Hwn am y jobsys bach, a'r llall am y jobsys mawr. Wel, wy wedi cael diwrnod wrth y modd yn cywirchus iawn hefyd yn yr ardd yn cymoni yn barod at y gaea. A does dim un diferyn o betrol wedi dod yn agos i'r lle. Felly cofiwch, tro nesaf chi'n adnewyddu'ch peiriannau garddio, ystyriwch y batri.